voici le moteur à lunettes. J'ai vu sur Google Maps le chemin de la rivière Rouge qui longe une rivière et donc je me suis dit que ça pouvait être joli. Et donc pour la rejoindre, il faudra rouler à partir de Laval sur l'autoroute 50 vers l'Outaouais, prendre la sortie pour le chemin Kilmar et on fait seulement un petit bout et on emprunte le chemin de la rivière Rouge qui est en gravier et qui est tout à fait charmant. Comme ça, je me suis rendu jusqu'au chemin du Coursol. Ce chemin de gravier est déjà connu et il mène à Huberdeau où là on peut reprendre la 364 et emprunter 327 et 329 pour revenir vers la chute. Donc, bon visionnement.
C'était le motard à lunettes. Si vous avez aimé, abonnez-vous et mettez un pouce vert. Et n'oubliez pas de conduire prudemment et bien protégé, de respecter toutes les lois, de pratiquer